Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisimasatta ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi, siullermilli ukiortaami pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaamini ukioq 2016 meeqqanut ukioritinneqassasoq oqariartuutigaa. Tamannalu illuatungiliuttunit nuannaarutigineqarpoq. Ilaqutariilli pissakitsut ikiorsernissaannut kivitsinissanullu iliuusissat illuatungiliuttunit oqalugiaammi amigaatigineqarput. Ukioq nutaaq aallartippoq. Ukiumilu nutaami naalakkersuinikkut suliniutissat Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataani saqqummiunneqarput. Ukioq mannalu oqaatsit uku immikkut maluginiarneqarput. Meerartagut uanga uummatinni kaanngartussaanngimmata aalajangersimavunga Naalakkersuisuni suliniutitsinni ukioq 2016 meeqqat ukiorissagaat Naalakkersuisunilu meeqqat immikkut sammineqassasut. Oqariartuut tamanna illuatungiliuttunit ilalerneqarpoq. Meeqqanut atatillugu oqariartuutaa nuannerpoq aamma neriuuteqarluarnarpoq. Soorunami nuannaarutigaarput meeqqat immikkut samminiarneqaleqqimmata. Meeqqalli amerlanerpaat ikiorserneqassappata ilaqutariit pissakitsut pisortanit ikiorserneqarnissaat pisariaqartoq illuatungiliuttut naliliipput. Iliuusissallu taakku oqalugiaammi amigaatigaat. Meeqqat ulluinnarni atugaat aallaaveqartarput ilaqutariissutsiminngaanniit. Pissakinnerit aallunnerusariaqarpagut taakkuami qaffatsinngikkutsigit inuiaqatigiit tunngaviusuttumik ingerlariaqqinnissatsinnut ajornakusoortut annikillinavianngimmata. Assersuutigiinnarlugu isumaginninnikkut suliallit pitsaanerusumik atugaqalernissaat qummut suliassaannik killiliilluni. Ulluinnarnimi ilaqutariit inersimasut meeqqallu pitsaanerusumik atugaqalissappata taava aamma isumaginninnikkut sullissineq taannaasariaqarpoq sammineqarnerusoq. Naalakkersuinikkut aaqqissuusseqqinnerit ingerlanniarneqarput. Ineqarnikkut, isumaginninnikkut, suliffeqarnikkut neqeroorutit ingerlaavartumik pitsanngorsaaffeqarpagut. Naatsumik oqaatigalugu inuuniarnikkut atukkat sutigut tamatigut pitsanngorsaartuartariaqarpagut. Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit tamakkunuunatigut aallartisarniarpagut. Aaqqissuusseqqinnerni pissakinnerit immikkut isiginiarneqartariaqarsorineqarput. Ineqarnermut, akileraartarnermut, isumaginninnermullu tunngasuni tassani pinngitsuunngivilluta pissakinnerit immikkut sammisariaqarpagut, taakkuuppummi kivitseqatigiiffigineqartariaqartut, inuiaqatigiittut alloriaqqissagutta, ineriartortitseqqissaguttalu taava atukkat pitsaanerulertariaqarput pissakinnernut. Ilaqutariillu pissakinnerit ikiorserneqassappata nerisassat akikillineqarnissaat ilaatigut suliniutigineqartariaqarsorineqarpoq. Uagut nioqqutissat aasarpugut EU iluani akisunerpaarpaarpaat nioqqutissat. Uffalu soorlu Bulgariami nioqqutissat pingasoqartiutaani akikinnerusut. Naalakkersuinikkullu ukioq 2016-ip meeqqanut ukioritinniarneqarnera qilanaarineqarpoq. Soorunami qilanaarpugut takussallugu tigussaasunillu aamma iliuusissanik saqqummiussisoqarnissaa. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tamassa. Ukiortaami oqalugiaat qiviaraanni tassa Naalakkersuisut siulittaasuata meeqqanut ukioritinniarpaat 2016. Soorunami tamanna meeqqat illersuisuat tusagassiuk nuannaajallassimassaasi qanoq qisuariaateqarpa? Ilaa, meeqqat illersuisuattut oqarusuppunga nuannaarutigilluannaratsigu taamatut politikkikkut taama pingaaruteqartigisumik oqariartuuteqartoqarneranut. Aammalu misigisorujussuuagut ukiamut taakku aamma ukiamut eqqartorneqangaatsiartut assigiinngitsut sakkortuumik oqariartuutigineqarsimasut aamma tusaaneqarsimasut aamma imatut isigaara meeqqat nipaat tusaaneqarsimasoq. Tassa ukiarmi meeqqat pillugit nalunaarusiassinni oqallittoqangaatsiarpoq. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut ukioqartitsinissamut suaaruteqarneq? Pingaaruteqarluinnarpoq, kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq uani ukioqartitsineq aamma pisussaaffiliivik annertoorujussuarmik taamatut neriorsuuteqarneq. Tassa soorlu. Soorlu eqqarsaatigissagutsigu tatiginnissuseq Naalakkersuisuni taamatut oqariartorneq, tatiginnissuseq pigissagutsigu aamma piviusunngortitsineq annertooq takusariaqaratsigu. Meeqqat ukioqartinneqarnerat oqaasiinnaassanngippat taava sutigut qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa uani avaqqunneqarsinnaanngilaq, soorunami Naalakkersuisut siulittaasuat una oqaatigaa. Kisianni puigussanngilarput ulluinnarni inatsisit malillugit meeqqanut, meeqqat inuunissaannut akisussaasut soorunami angajoqqaajupput, taavalu aamma kommuniniippoq. Meeqqanut inuusuttullu inatsit malillugu kommuniniippoq una akisussaaffik annertooq. Pissutsillu piviusut qiviassagutsigit kommunit amerlanerpaarpaat meeqqanut sullissinerat annertunerujussuarmik nukittorsarneqarsinnaasut nalunngilarput. Taamaammat oqaasiinnaassanngippat kommunit meeqqanut sullissinerat nukittorsarneqartariaqarpoq annertuumik. Imaaginnanngitsoq ilisimaneqareersut ajoraluartumik saagerpassuit uninngaannartartut immaqaluunniit saaffiginneqattaaraluarlutik meeqqat ikiorneqanngitsut taakku piinnanngilakka. Kisianni taassuma saniatigut aamma eqqarsaatigisassaapput nalunaarutigineqanngitsortarpassuit aamma taakkua pisussaaffeqarfigigatsigit aamma iliuuseqarfiginissaannut. Taamaammat ilisimariikkagut taakkua sullinneqarnerat annikippallaartarpoq. Kisianni aamma ilisimanngisagut ujartugassagut aamma amerlaqaasuli. Tassa katatungaatigut naatsuaqqamik. Tassa tamakkua suliassarpassuit soorlu sagut tunuatungaaniittut ammaanniassagaanni. Aningaasaliineq malitseqartinneqartariaqassappat? Soorunami uanga politikkikkut akulerussinnaanngilanga, meeqqat nipaa kisima apuuttussaavara, kisianni soorunami nalunngilara tamakkua sulisussaaleqinerit taavalu aamma saagerparujussuit ingerlanneqartartut oorinik pinngitsoornatik naleqartut nalunngilara. Taannalu aamma malitseqarnissaa soorunami takorloorneqartariaqassaaq. Suu. Meeqqat Illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigaat. Qujanarsuaq. Ikummatissat akikillinerat tunuartinneqarli. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Polar Oilimut taama piumasaqarpoq. Akit appartinneqarnerat naalakkersuisunit akuerineqarnikuunngimmat taama piumasaqarpoq. Ataguli ullumikkut akit qanoq appartinneqarnerat isikkoqarnersoq takoqqaalaariartigu. Dieselolie literimut 6 kroner 20 øremiit 5 kroner 93 øremut akikillivoq. Petroleum literimut 6 kroner 31 øremiit 6 kroner 4 øremut akikillilluni. Kiisalu benzin literimut 6 kroner 5 øremiit 5 kroner 78 øremut akikillilluni. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq marlunngormat apersorparput ikummatissanut akit literimut 27 øremut akikillineqarnerat sooq pakatsissutigineraa aperiganni ima akivoq. Tassa ullumikkut uuliap akia silarsuarmi sukuluiarneqanngitsoq qiviaraanni taavalu uuliap ullumikkut akia sanillersuukkaanni naapertuutinngillat taakkua. Uulia ullumikkut nunatsinni inuuniarnikkut sutigut tamatigut kalluivoq aamma inuuniarnikkut aningaasartuutit ikummatissamut piinnarnani kisianni innaallagissamut imermut kiassarnermut nioqqutissanut assartuinermut angallannermut sutigut tamatigut kalluisuuvoq, taamaattumik taanna qissimillugu uuliamik appaaniarneq uanga qisuariaateqarfigaara aammalu isumakuluutinni anitsillugu. KNI taamatut uuliamik nioqquteqarnermini kiffaanngissuseqarluni nammineq akinik appaavoq. Taava pisariaqarpa naalakkersuinikkut akuliuffissallugu? Isumaqarpunga una uuliap inuiaqatigiinnut ima pingaaruteqartigisoq. Akit qanoq qaffasitsiginissaannut aamma uagut naalakkersuisut isummersornissatsinnut aamma inissaqartariaqartoq, tassanilu uuliap ineriartornera, akit ineriartornera taanna sanillersuuttariaqarpoq inuuniarnikkut atukkanut qanoq sunniuteqartigisoq eqqarsaatigalugu. Siorna juunimi Inatsisartuni ilaasortami Nikolaj Jeremiassenip paragraf 37 aqqutigalugu apeqqutigaa uulianut orsussanut akit apparneqarnissaanut pillugu, tassungalu akivutit naalakkersuisut taamatut akiliitanik aalajangersaassanngitsut. Kisianni massakkut akulerupputit, sooruna? Tassa naalakkersuisuniippunga aamma inuuniarnikkut atukkat aningaasartuutillu qaffasissusaat uagut aamma qissimittariaqarparput, tassami akit ineriartornerannut sutigut tamatigut kalluinera eqqarsaatigalugu minnerunngitsumillu uuliap akiata qanoq ineriartornera sanillersuukkaanni ullumikkut akitigut appaani taanna annikipput, taamaattumik qisuariaatigaara. Qanoq appaasoqassagaluarami, imaluunniit qanoq pisoqassagaluarami? Tassani Naalakkersuisut susassaqartoq isumaqarpunga akigunik pitsaanerusoq, isumakuluutikka uaniipput akit ineriartorneranni sanilliukkaanni appaaneq taanna naapertuutinngitsoq. Tassami inuuniarnikkut aningaasartuutit qaffasinnerujussuat taanna isigalugu naapertuuttutut isiginnginnakku. Illimmi taamatut qisuariarnartut isummat sumiippa appaasoqarnissaa, imaluunniit appaanerusoqarnissaa? Tassa Naalakkersuisunut ullumi isumakuluutikka apuuppakka, aamma taanna aallaavigalugu isumaqarpunga Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu inuussutissarsiornermut Naalakkersuisut taakku qanoq ingerlaqqeriartoqarnissaanut qisuariaateqarnissaanut periarfissinneqartariaqartut. Ikummatissanut imerpalaasunut akiliititat appartinneqarnerat Naalakkersuisut tusaatissatut tiguaat. Taamaattoq kiffartuussinissamut isumaqatiginninniarnissami tullermi akit suli appasinnerusinnaanissaat anguniarneqassasoq inuussutissarsiornermut niuernermullu Naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip nalunaarutigaa. Uku akiisa appartinneqarnerat orsersortut ilaasa qujamasuutigaat appasinnerusinnaasoralugillu. Soorunami atuisutut akikinnerpaamik uanga piserusuppunga. Neriuutigigaluarpara annerusumik apparnissaa. Qujanaqaaq, sulili appasinnerusinnaagaluarpoq. Appaanissarli ilaata pisariaqarsorinngilara, aningaasammi allanut atorsinnaasorineqarput. Jamen, umiddelbart så er det jo, Atuisutut soorunami iluarisimaarnarpoq. Aningaasalli nunatta karsianiitissinnarneqarsinnaagaluarput, akitsuutit allat uminarnerit peerlugit. Soorlu mamakujuttunut akitsuutit allallu. Slikafgifter og alt muligt andet, og Akiliititat 27 ørimik appartinneqarsimalermata ikummatissat ima akeqalerput. Polar Oilillu appartitsisimanera Naalakkersuisunit apeqquserneqareeraluarluni maanna tusaatissatut tiguneqarpoq. Tankersuimmi uku aserfallassimaneri Polar Oilip sinneqartoorutaanit iluarsartuunneqassapput. Taamaattoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukioq manna isumaqatiginninniutigineqalerpat Naalakkersuisut anguniagaqalereerput. Issuaaneq aallartippoq. Ikummatissanut imerpalasunut atuisartunut akiliititat suli annikilliseqqinnissaat Naalakkersuisut samminiarpaat. Issuaaneq naavoq. Tamannalu atuisut ilaata isumalluaatigigaat. Nunarsuarmi akiliitinneqartut malinneqassasut isumaqarpunga. Neriunniarta isumaqatiginninnialerunik akit appartinnerusinnaassagaat. De så kommer længere ned. Atuisoq alla akit appartinneqarnerunissaanut isumaqataanngilaq. Akit qaffasinneri sungiutereerpagut. Akillu apparneri nunatta iluaqutigisinnaagaluarpaat. Tamannalu iluaqutigalugu aningaasat aaqqissuutissanik atorneqarsinnaagaluarput. Soorlu inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasunut. Sociale problemer, som vi har. Kommuneqarfiit Kattuffiata KANUKOKA-p allaffeqarfia maani Nuummiikkunnaarluni sulisui kommuninut pingasunut nuunneqarnissaat KANUKOKA-mi suleqatigiissitap siulersuisunilu amerlanerussuteqartut innersuussutigaat. KANUKOKA-li agguluneqassappat sanngiillineranik kinguneqassasoq kattuffiup siulittaasuanit aarleqqutigineqarpoq. Qamani KANUKOKA-mi sulisut kommuninut pingasunut nuutsinniarneqarput. Tamannali siulittaasumit isumaqatigineqanngilaq. Uanga aarlerissutigaara kattuffik sanngiillilluni imminut ataqatigiissikkuminaattoq pilersinneqassasoq. KANUKOKA-mi sulisut Qeqqata Kommunianut, Qaasuitsup Kommunianut, Kommune Kujallermullu nuutsinneqarnissaat sulisullu katillugit arfineq-marluulernissaat innersuussutigineqarpoq. Taamaalilluni kommunit qaninnerusumik suleqatigineqarnissaat anguneqarusuppoq. Qaasuitsup Kommuniata. Sulisulli sumiiffinnut assigiinngitsunut nuutsinneqarnissaat siulittaasumit akerlilerneqarpoq. Uanga nammineerlunga isumaqarpunga kommuni kattuffiat nammineerluni ingerlasinnaasariaqartoq aamma nuunneqassaguni ataatsimoorluni nuunneqartariaqartoq nukittuumik taavalu aamma sullissinermigut apparnani ingerlassappat. KANUKOKA Aasiannut Maniitsumut Nanortalimmulluunniit ataatsimoorussamik nuunneqarsinnaasoq siulittaasup orniginartinneruaa. Taakkununnga piffinni kommunit allaffii piareeqqapput taavalu inissaqareerpoq nuussisinnaanissamut taamatut aaqqiisoqassappat aammalu inissiatigut kommuni isumaqatigalugu arlaatigut aaqqiisoqarsinnaassasoq. KANUKOKA-mili suleqatigiissitamit siulersuisunilu amerlanerussuteqartunit taperserneqartoq kommunit aallartitaasa Ilulissani immikkut januaarip 13-ianni ataatsimiilerunik innersuussutaasut ilumut akuerineqassanersut aalajangertussanngussavaat. Malinneqassappatalu. Suleqatigiilluni kivitsisinnaassusaa aamma tassani annaaneqassaaq. Aammalu massakkut suliaareertut suliaasullu aallerissutigisinnaavara nakkaaneqarsinnaanerat taannaana pinaveersaarusullugu isumaqartunga KANUKOKA nuunneqassagunaq ataatsimoortariaqartoq. KANUKOKA-p suliassaqarfinnik nuussinissaa ukioq manna septembarip aallaqqaataani naammassineqarsimassasoq ilanngullugu innersuussutigineqarpoq. Aalisarnermut akuersissuteqanngitsut pillugit Aalisarnermut Naalakkersuisoq aaqqiissuteqarnissaanik siorna 2015 neriorsuuteqarpoq. Aalisarnermut akuersissutinik itigartitaasartut 100-nik ikinnerunngitsut siorna novembarimi nalunaarsorneqarsimasut Qanoruukkut saqqummiupparput. Aalisarnermut akuersissuteqanngitsut allagartaajaasimasullu Aalisarnermut Naalakkersuisumit aaqqiissuteqarnissamik neriorsorneqarsimasut utaqqikatalluinnalerput, tamannalu KNAPK-mi sakkortuumit maanna isornartorsiorneqarpoq. Aalisarnermut Naalakkersuisoq utaqqikatanneqarluinnarpoq. Aalisarnermut Naalakkersuisup susassaqarfimmi iluani neriorsuutigisimasani maannakkut piviusunngortittariaqalerpaa. Aalisartullu ilaat Piitaaraq Janussen allagartartaarnissaminut arfinileriarluni itigartitaasarsimasoq siorna novembarip 20-ani oqaluttuaraarput. Piitaaraq Janussenip piffissap ilaani pissuteqavissumik aalisarsimannginnami itigartitaasarsimavoq. Taava sulisinnaarsuugaluarlugu. Uani nakkarnertarput ilaanni, ulloqartarpunga ilaanni. Samanersuaq nakkaqqaqalunga ilaanni. Aalisarnermut allagartaqanngitsut pillugit aaqqiissuteqarnissamut Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoq siorna novembarip 20-ani apersorneqarluni neriorsuigaluarpoq. Tassa neriuppunga uani ukiup naannginnerani naammassineqarsinnaassasoq, tassa Naalakkersuisuni akuerineqarpoq allanngortitseqassasoq nalunaarummik. Ja, KNAPK-mi Innarik. Naalakkersuisoqarfimmiimmi ulloq manna tikillugu suli qisuariartoqanngilaq, allagartani immikkut qinnuteqartut allagartagaajaasimasullu utaqqikatalluinnarlutik kattuffimminnut saaffiginnittuarsinnarput. Utaqqikatappaat, ukiariat tamaat utaqqinikuuaat, ukioq nutaaq aallartippoq, ulloq manna tikillugu suli akissumik pissarsisimannginnami. Soorunami ujartueqqilerput. Naalakkersuisut ilaatigut akuersissutit pillugit nalunaarutip allanngortimmassulli maanna ajornartorsiutaasut pilersimasut KNAPK isumaqarpoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga sukkasuumik piumassuseqarluni iluarsiiffigineqarnissaa massakkut piaarnerpaamik iluarsineqartariaqalersoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami KNAPK-p ilaasortani sinnerlugit pinasuartumik iliuuseqaqqullutit isornartorsiorpaat. Qaqqugu akuersissutinik aaqqiissuteqartoqassava? Tassa siullermik soorunami uani siumoortumik ukioq manna suaarutigineqarsimasoq aammalu oqariartuutigisimasatta ukiup naannginnerani piviusunngorsinnaasimanngimmat ajuusaarnarpoq. Taamaattorli ukiup naajartornerani 2015-imi akuersissutillit, 16-imi akuersissutaat atatiinnarneqariarlutik massakkut suliarineqarlutik pajuttuutissat suliarineqarput nutaamik akuersissummik pisussat taakkua taakkartorneqartut suliarineqarput massakkut. Taamaammat naatsorsuutigivara suliaq massakkut ingerlaartinneqarnerat malitsigisaanik ujartuisut piffissami ungasittuunngitsumi akuersissutissat tigujumaaraat. Ukuami allagartanik soorlu allagartaqarnikuusimagaluarlutik allagartaajaasimasut imaluunniit qinnuteqartuartarsimagaluartut 100 ikinnerunngitsut qaqugu taakkua pissarsissappat? Tassa oqarnittut massakkut suliarineqarput, taamaammat piffissap uuma ingerlanerani naatsorsuutigivara allagartanik tunngasut tiguneqarsinnaasut aamma uani. Tassami ukiarmi aamma oqarputit ila naatsorsuutigalugu ukiup naannginnerani aaqqiivigineqarsoq, aamma massakkut oqarputit suliarineqartut. Qaqugu tungaanut utaqqissappat taava? Tassami massakkut suliat ingerlanneqarneranni, nassiussuunneqarneranni apoqquttaasut sumiiffinni apuussornissaat. Taama uani immikkoortut marluupput tassa nalunaarutit malillugu 18-inik 29-nik ukiulinni periarfissallutik tusarniaanermi ilaatinneqarput akissutit aammali 2012 sioqqullugu akuersissuteqarsimasut soorlu kingorna akuersissummik peqqinnissisimanngitsut taakkua inatsikkut periarfissaqartinneqarnera malillugu suliat maani ingerlanneqarput tassa sulisut apeqqutaavoq sulinera qanoq sukkatigisumik naammassisinnaassanersoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, nunatsinni inuutissarsiutit pingaarnersaraat aalisarneq. Sooruna piumassuseqarlutillu, angallateqarlutillu, piniutillit taamatut utaqqilussinnartut? Tassami politikkikkut aalajangertarnerit tassani toqqammaviupput, ilaatigut aalisartut amerlavillaarnerannik ikilisitsinermut kinguneranik taamatut eqqorneqarneq sunniuteqarsimavoq. Kisianni akerlianik aamma politikkikkut suliat makeqqittumik ineriartortinneqarnissaannut aalisartut ikilisinneqaratik amerlaneqarnissaat suliaq ingerlanneqarpoq aamma amerliartortinneqarpoq massakkut, taannalu malillugu sulineq ingerlavoq massakkut. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanaq illillu. Kommunefogedit ukiut sisamat qaangiuttullu pikkorissartussanngorput. Nunaqarfiit isaasalerlugu politiivi ukiuni sisamani pikkorissarneqarsimanatik qilanaalereerput. Pisariaqartinneqaqaaq ingammik kommunefogedit nutaraasut tamanna pisariaqartippaat, kommunefogedit siulittaasuat oqarpoq. Atisat, anaataq, passissiutit, mobiililu. Tassaapput kommunefogedinngortunut tunniunneqartartut. Atisat taamaattunik pissaqartikkaangamik tunisarpaat taamaattunik. Kommunefogedilli ukioq manna sakkusaqarnerulaalissapput. Ukiuni sisamani pikkorissarneqarsimanatik pikkorissartussanngoramik. Nuannaajallappunga soorunami, eqiallappunga aamma. Aamma allat kommunefogedit aamma taamatut eqiallannissaat ilimagivara apeqquteqallattaartarnikuugamik, sooq pikkorissartaqartanngillat. Tamannalu iluaqutaassaaq annermik nutaqqanut. Nutaat kommunefogedit annertunerusumik taakku pissarsinissaat angerusullugu taamatut pikkorissarnissaq malertaasitigisarparput. Nunaqarfinnimi tiguinnakkatut politiiussagaanni pikkorissarneqarsimananilu oqitsuinnaassanngilaq. Imminut toquttoqarsimappat. Taava taanna suliarinikuuara. Taava annersaasaqarsimappat aamma tamakkua suliarilaartarnikuuaat siusinnerusukkut. Tamakkua pikkunartuupput suliassartai, ila oqimaapput taavali avatangiisinut taamatut sullissiniassagaanni aamma oqaloqatiginngilaarsinnaaneq aamma taanna pisariaqarluni. Pikkorissarnissaq nunatsinni politiit pisortaata qanittukkut saqqummiuppaa. Kurset skal simpelthen give kommunefogederne nogle flere redskaber. Kommunefogedit suliassaminnut akisussaaffimminnullu sakkussaminnik pikkorissartinneqassapput. Soorlu pisariaqarluinnartillugu imminnut illersorsinnaanermut, politiit sulinerminni tunngaviusumik malitassaannik. Tassani assersuutigalugu pinerlunnerup politiillu iliuusissaasa imminnut naapertuunissaannut, eqqartuussinermut inatsit, pinerluttulerinermilu inatsimut pikkorissaasoqassalluni. Nunaqarfinni kommunefogedissaaleqineq aasaq Qanoruumi sammivarput. Taamani nunaqarfiit pingajorarterutaat, tassa 57-iusunik 17-it kommunefogedaqanngillat. Pikkorissaanerlu una iluaqutaassagaluartoq ajornartorsiummut tamakkiisumut aaqqiisinnaanngitsoq Isak Christensen isumaqarpoq. Ullumikkut politiit politiinngorniartoqarpat taava atuartitaasarput ukiuni taamani nalaani kommunefogedinngorniartoqarpalli ilaatigut misilittagakulaartinnguit suli kommunefogedinngortinneqartartut taamatut pikkorissaalaartarnerat aallaqqaataaniilli taanna pisariaqartutut uanga isiginngikkaluarpara. Kommunefogedit pikkorissartinnissaat qaqugu sumilu pissanersoq suli maanna oqaatigineqarsinnaanngilaq. Pikkorissarnissarli sapaatip akunnera ataaseq imaluunniit sivisunerusoq nunatsinni, sivisunerussasoq nunatsinni politimesterip Bjørn Bagep oqaatigaa. Kunngi pingasut ulluani juullip nalliuttui naggaserlugit nunatsinni ileqquuvoq mitaartarneq. Tununni uani takuneqarsinnaapput tukkarsortut. Utoqqaat illuanni sulisut ineqarnerminnut mitaarlutik, ineqartuutiminnut mitaarlutik qitipput. Mitaartulligooq qanga ersinarnerusarput utoqqaq naapitarput oqaluttuarpoq. Itikuhu, itikuhu. Tassa mitaartuliaannassarpaanga kusanaannaramik. Qanoq ittaraluarami? Tassa ila mitaavussuartut mitaartarami utoqqaat. Ilutaasasi mama. Itikuhu, itikuhu. Qaqatinniarit. Meeraalluta mitaarsuartarpugut uanga. Tassa mitaarluni, mitaartutut nalinginnapalaani atsialersorluni. Atornikkut tassami ingitassuut. Assuuanitta. Tassa taamanikkut nammineq iluarisaminnik isertillugu qeqqusertarput. Nuannertorujussuarput mitaartut. Nalinginnaat oqaluttarpagut qititsillugit soorlu nalinginnaat pisarpagut. Itikuhu. Aluu. Aluu. Itikuhu. Itikuhu. Tassa kulliittunik atsialersorluni imaluunniit atsiaarulluni. Nalikkaat kisiisa matullugit. Tassa nuannertorujussuarput mitaartut. Massakkut mitaartut kusanarnermik. Atsialersortaramik kusanartut. Naaqasuuk. Mitaartut alutornavipput. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanoroomi ilanngutassiatta ilaat. Sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut. Ajunnginniarisi.